Wo, hello, welcome back to another video. Tunin film nom tah khat, The Happening kiti explain ana bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin New York City Central Park jingkah matah chu hung kivetsah e. Park sunga chun mi tamtah chu avah lele jeng uvin nom asa thei lheh jeng uve. Lampi panga touna a chun numei ni atouvin nomtah in lekha chu asim lhon tan ahile hiche pettah chun mi pen gin ahin ja lhon e. Chuin khat nu jong chu aga dahdoh in miho chu ave lele in ahile mi jouse chu aumna uva chun thipchet in ading soh kei uve. Hiche lah a chun pasal khat chu anung langa hin ahung che e. Chuin khat nu jong chu alung adong lheh jengin ipi ti ham ti chun lunggel angaito e. Hiche pettah chun aloinu chun asamkil ahin kilahdoh in ama le ama chu angong chang chu akisut in akithat tan ahi. Alangkhat a hiche kom vel lah jong chun construction site khat aumin, hichea chun natong ho jong chu akihoulim pet uva, hitia chu nomtah a um pet tau chun building chunga kon chun mi khat ahung kitang lha in tol a chun mah dan a chui jengin ahi. Amahon jong gangchel in lungdong tah in athipa chu aga boipi uvin ahile chomkhat jouvin in chunga pat chun mi tamtah chu achamcham in ahung kichom lha uvin tol a chun mah tah dan a chu uvin aban thi gam tauve. Ipi jeh pen ham ti jong kihelouva mi tamtah chun ama le ama hinkho chu akilah soh kei u ahi. Alangkhat a school a chun Elliot kitipa science teacher pa chun class alan ahi. A student ho koma chun achesa thilsoh ho, masanga agamsung uva mi tamtah manga anung ama kihelou thu ho chu aseipeh. Asei jou jou chun itobanga hitobanga thilsoh um ham ti chu a student ho chu adongin ahile koiman adonbut thei pouvin ahe jong ahepouve. Alah uva chun Jack kitipa chu a class lah u chu alung jong alut pon ahi. Chuphat chun Elliot chun hichepa chu ahoupeh in aphoh in chule phaten class ho hi ngaijin tin jong ahin lhin ahi. Chuin Jack chun a ojapu koma, leiset chunga hitia mi amo amana anung ama kihelou chu eihon iti hilchet thei diu ham, natural event ahi tin aseiyin ahi. A ojapu jong chun Jack thusei chu dih asa lheh jenge. Hitichun class sunga chun discussion anei uvin thu akidong to uvin nom asa lheh jeng uve. Hitia kihoulim lai pettah u chun a ojapu Elliot chu staff meeting dingin numei khat chun ahung koudoh paipai kit in ahi. Meeting a chun director pa chun terrorist ho hin airborne chemical mangcha a hi attack eihin bol uve. Ajeh chu hitobang natna nei ho chu alungthim u ahung kikhel in ajo jona le amaho le amaho ahung kithat jiuve tin aseipeh. Hitia agamsung uva natna phalou alan phat chun akihouto chet uvin a student ti aden lou ti abonchauva chun in langa ache gam tauve. School kikhen khen chun Elliot loipa Julian chu aloipa Elliot toh chun akimuto lhon e. Julian chun aloipa koma chun, golpa olmo hin natna hin hilai mun ho hi oltah a hin pha ding ahibouve tin, hitichun pamlang chun ahung potdoh lhon e. Ipi hile kakigong hitin kithah muto kit taute tin akikhen lhon tai. Alangkhat a in a chun Elliot jinu Alma kitinu chu Joey kiti khat in phone ahin bol in apikpeh pon ahi. Chule hiche pettah chun ajipa Elliot jong chu in ahung lhung chet e. Elliot jong in alhun lhun chun imacha dang bol louvin avon ho chu gangchel in aga kigon e. Hiche pettah chun ajinu Alma chu Joey chun ahin phone kit in ahile aman jong gangchel in ajipa um jeh chun athapeh in imacha bol lou bangin aumin ahi. Hitichun railway station a chun Elliot toh ajinu toh, Elliot loipa Julian toh achanu Jess toh chun aga kimuto tauve. TV a news a chun hiche natna hung lang hin mihem lhohbu atongkha jeh in attack abol in hichea kona chu hung kipan ji ahi tin jong ahin sei e. Alma toh Julian akimuto to lhon chun amaiso lhon chu ivet na hile akimuda to lheh jeng lhon e. Alma chun ajipa koma ipi dinga naloipa Julian khu eiho lah a hung dinga nahin pui ham atin ahi. Ahinla Elliot chun ajinu chu alhamon in hitichun train a chun ahung toukhom tauve. Alangkhat a Philadelphia kiti park khat a chun mi tamtah aum uvin ahi. Hiche pettah chun hui ha nungin hung kinung in ahile, hitia mi che lele ho chu thipchet in aum uvin ahung ding soh kei kit tauve. Hiche natna phalou chun ahin phah phat u chun mi jouse chu thipchet in ading soh kei uvin chule police khat jong chu achamcham in meipum a chun akikap lin ahi. Hiche jou chun mi khat ahung kit in police pa thal chu pistol chu ahung la kit in ama le ama akikap lih kit. Train sunga chun Alma chu Jerry kiti khat toh chun akihou lhon in alung ahang lheh jenge. Chuin Jerry chun Alma chu hiche virus in ahin phah na ho chu abonchan ahin seipeh soh kei in mi jong tamtah thi tai tin ahin seipeh in ahi. Hitichun train sunga chun mi jousen ahet phat chun alung akham lheh jenge. Chule Julian chu ajinu in message ahin thot in, New Jersey kache in bus chunga nomtah in katoudoh tai tin ahin sei in ahile ama chu alung among dom e. Hiche pettah chun a train u jong chu mun khat a chun ahung kimoh kham jeng tan ahi. Hiche phat chun Elliot jong chu pamlang chun apotdoh in railway staff ho koma chun ipi dinga ajeh bihel a hilai mun a hi neikham den ham tin asei e. Railway staff khat pa chun ahin donbut in, koima toh jong akikihoudoh thei tapoi, hijeh a chu hilai town a hi kamoh kham den ahi ahin ti. Chomkhat jouvin restaurant khat a chun aum tauvin ahile, chapangnu Jess chu ati jong aja in alung anom tapon ahi. Chuphat chun Elliot chun aga kidaipi in alhamon in ahile, ama jong chu ahung nuidoh nai. Akoma nupi khat chun video clip khat ahin vetsah in, hiche video clip ma chun pasal khat chu zoo a chun aga lut in humpi ho chu ahin kinehsah in ahi. Humpi hon jong hichepa chu abot tel deh jeng uvin akihom uvin ana chai gam tauve. Hiche jou chun TV a chun news ahung kiphong in mi jouse chun angai cheh uve. Chule hiche news a chun hoilai lai mun ho chu natna in aphah ham ti chu ahung kivetsah tan ahile, amaho umna jong chu hiche infected zone lah chun ajauvin ahi. Hitia lunglut tah a news avet lai pettah u chun light ahung thi in ahi. Hiche phat chun mi jouse chu pamlang chun apotdoh in hilai mun chu dalhah ding atiuvin, gari nei ho chun gari akitol uvin ajam mang cheh tauve. Elliot in jong gari ho chu akham lele in ahile koiman akhampeh tapon ahi. Hitia ajinu toh lungdong tah a um laitah chun Frank kitipa chu gari ahin tol in ahung lhailut in gari sunga hung lut ding chun ahin kou tai. Hiche pettah chun Julian chun achanu chu ahin kai in, khat teni koma chun lungset tah in kachanu hi nangni koma chun puitha tan. Ajeh chu kei kajinu message kathot jongle ahin reply tapoi. Iti hitam kaga vet ding, akoma kaga che ding tin. Achanu chu akoi in hiti chun akilhahdoh lhon in ama jong gari khat na chun alut in ajao paipai tai. Hiti chun Elliot ho chu aga che tauvin Frank house alhun lhun na chun amaho akikham pauve. Frank chun khat teni koma hiche nat phalou hi thingphung ahilouleh hampa lou hing hoa kona hiding ahi. Ajeh chu amaho hin chemical phalou ho hi ahin lhadoh ahi tin asei e. Ahinla Elliot teni chun tah jong atahsan pon, donsen jong aneipeh poi. Alangkhat na Julian group ho jong chu New Jersey chu aga lhung tauvin ahile lampi panga chun mithi tamtah amu uvin thingphunga kikhai lihloi tamtah amu tauvin ahi. Hiche mithi ho amu phat chun akoma nupi khat nu jong chu kitim jou talouvin akap jing in apeng jing tan ahi. Chuin Julian chun khat ho koma chun hui hung lutna thei ho chu phaten khatup chan uvin atiuvin khat ho jong chun ponse ho chu alauvin hui hung lutna ho chu ahuhbit soh kei uve. Chomkhat jouvin Julian chun gari chunglang avang chu ahin mu phat chun aman jong hiche vang kithi tei ding ahitai ti chu ahin kigeldoh e. Hiche pettah chun agari u chu ol ol in ahung lhai in chomkhat akikham e. Chomkhat jouvin ahung kipatdoh kit in halhen ahung lhai in amasang langa thingphung lentah chu atat tan ahile midang jouse chu athi soh kei in Julian vang chu ahing nalai e. Ahin vang chun ama jong ahung doh in glass ahin kilah in akhut chu aki-at in ama jong akithat paipai tai. Alangkhat na Frank group ho jong chu gari a chun ahung tauvin ahile mun khat na hin agingmo thim tauvin hiche phat chun gari chu akham uvin Elliot chun binocular chu ahin ladoh in amasang lang u chu ave tan ahile lampi a chun mi tamtah athi ho chu ahin mu tauve. Chuin amaho jong alampi chenau adihlou phat chun ahung kile heidoh kit uvin lampi dang ho dingin ahung kit tauvin ahi. Mun khat ahin phah phah u hin sepai gari ho toh ana kisuto kit uvin, chea chun sepai khat chu ahung kum jel in, khulanga khun mi tamtah achamcham in akithat that jeng uvin, che hih uvin tin akham kit tauvin ahi. Hiche pettah chun mi dangdang ho jong chu gari a chun ahung jam tho jeng uve. Achena ding jouse u chu aboi phat chun hilai mun a chun abonchauva chun aum den uvin chomkhat chu akihoulim tauve. Chuin hilai vela mi khat chu ahung dingdoh kit in, hilai a imo um sang uvin, hilai toh kinai kho khat aumin, kho neocha khat aumin, hichea chun natna jong lhung nai ponte, hiche khoa chun cheu te tin ahung kihoutoh tauve. Hitichun amaho kah chun group ni in ahung kihom uvin, chule Elliot group ho chu amasa langa chun ahung tauvin ahi. Hitia lampi ahin jot lai pettah u chun Alma chun ajipa koma chun Joey chungchang thu chu aseiyin, akilhat chungchang thu ho chu aseiyin, ngaidam jong akithum e. Alangkhat na Frank group ho jong chu lungmong sela lampi ajot lai pettah u chun Frank chun huinun gin ahin jah phat chun mi jouse chu ol ol in achesah in adin den sah tan ahi. Chuin amasang uva che sepai pa chu ahung pengin ameipum chu ahin kilahdoh in ama le ama akikaplih tan ahi. Alangkhat na Elliot group ho jong chun ban neicha meipum hung gin gin ho chu aja tauvin ahi. Chuin mi jouse chun aboi ahitai ti chu ahet phat u chun Elliot chu akineppi lheh jeng uvin hoilanga jam ding tam ti chu adong dong jeng uve. Elliot in jong hoilanga jam ding asei thei chom tapon, hitia lunggim tah a um laitah chun Frank thusei chu ahin geldoh e. Hiche hui phalou thina thei hui hi thingna louna a kona hung doh ahi, chule mi tamtam na lah, group tamtam na lah ho hi lhung masa hinte ati. Hiche pettah chun amaho lang panga chun hui jong chu ahung nung pan tan ahi. Chuin Elliot chun kithethang utin jam taute tiuvin akithethang uvin jamna thei thei chun ajam cheh tauvin ahi. Hiche huinun chun Elliot ho umna lang chu ahin pha in amaho jong athi dingin hitichun amu anga jeng tauvin ahile vangphatpi chun amaho chu imacha jong atipouvin ahi. Amaho jong alung adong lheh jengin mi ilhom jeh u hinte atiuve. Amaho lah chun chapang ni Jared kitipa toh Josh kitipa jong chu ajauve. Chomkhat jouvin anei umlou car khat toh anung langa in khat chu amuvin ahi. Chuin amaho jong car sung chu aga khol le tauvin ahile map khat ahin muvin ahi. Hiche map ma kon chun hiche lai lhang lah ho chu ahechen jep tauve. Chule insunga chun akimai lele uvin ahile, neh ding don ding ho chu ahin kimaidoh uvin, hitichun ane uvin ahin don uve. Chomkhat jouvin hiche in chu ahin dalha kit uvin, ajotna diu chu ahin jon uvin ahung lhaidoh kit tauve. Chuin mun khat na chun aga kinunghei uvin ahile, hiche in chu mi tamtah in ahin del uvin ahi. Ahinlah hiche in alut masang u chun Huinun chun ahin pha kit tauvin, abonchauva chun ading den uve. Alah uva mi khat chun hampa vatna machine gari chu aga sat kai in, ama le ama akitali sah in, hitichun ban neichan akithat soh kei kit uve. Mun khat na chun thopal a chun radio in kikhai in, thusoh hung kiphong in, mi jouse in west lang a jot dingin ahung kisei e. Amahon jong west lang chu jot paipai ding atiuvin ahile, chapangnu Jess chu agilkel jeh chun in hoa chu hung lut pah a bu hol pah ding ati kit tauve. Hitichun in khat chu aga che tauvin ahile, kot chu akisung kam in ahinlah insunga kon chun mi khat in, gangchel in potdoh uvin tin ahin sei e. Elliot chun, kihoi macha kati pouve ti photchetna dinga chun la jong asan ahi. Ahinlah asung langa khat pa chun, gangchel in potdoh uvin, hui phalou nahin polut uve tin ahin seisei jenge. Josh jong alunghang behseh in asamse jahjah jengin kot chu asuhtoh apeh atho tan ahile, asung langa pa chun meipum ahin kilahdoh in, Josh chu adoi toh chan in ahin kaplih paipai tan ahi. Akoikoi ahiuvin atiu aja soh kei jenge. Chuin window a kon chun Jared jong chu alubuh tah chu ahin kappeh uvin athi paipai kit tai. Elliot jong chu alainat behseh in amu akai jeng tan ahi. Chuphat chun ajinu chun alhem in, eiho jong eitha kit kah uvin gangchel in jamdoh taute tiuvin hilai kon chun ahung jam tho jeng tauve. Hitia chomkhat ahung jam jou u chun in khat ahin mu kit tauvin ahi. Chuin Elliot jong chu aga nailut in, a inneite ana umlou ham mo tin aga sei tan ahile, a inneipi chun, ka um pouve ahin tipeh e. Hitichun tehsepi toh Elliot chu akihou lhon in, tehsepi tena chun aga lhung tauve. Tehsepi hi achanga cheng ahin, koima jong athei nom pon ahinlah hiche jan chun khat ho chu bu anehsah soh kei in ahi. Jan in khat ho chu a imutna diuvin guest room a chun alhunsah e. Elliot toh ajinu jong chu akihou hou lhon in ahile, jan in tehsepi chu akhang mangmang in ahung vahto kit in, anop chabep akisei in avahdoh paipai kit e. Jingkah ahung hi hi chun, Elliot jong chu ahung khang tan, tehsepi in jankah a nichaidoh lou jong chu vangpha akisa lheh jenge. Elliot jong a room a pat chun ahung kumlha in, room ho chu ave lele in ahile, tehsepi chu a imu hisah in aga ve in ahile, dolly khat ana hin ahi. Hiche pettah chun anung langa chun tehsepi chu ana um in, lunghang tah in Elliot chu akoi in, nangpa hi gucha michom nahi bouve, gangchel in kipotdoh in tin, ama jong chu lunghang tah in apotdoh paipai e. Elliot chun hiche tehsepi chu aga juidoh tan ahile, hiche tehsepi chu ahona chun ana ding in, chule thipchan in aum in, ahung nung che in, avel lah chun hu jong ahung nung pan tan ahi. Elliot chun hiche chu amu phat chun gangchel in alelut kit in kot akhah tup chet in ahi. Pam langa chun tehsepi chun window chu ahung tat keh kit in ahile, hu jong chu room sunga chun ahung lut tai. Chuphat chun Elliot jong chu achom a chun aga jam lut kit e. Hichea chun Elliot chun ajinu toh chapangnu chu pam langa farmhouse sunga kichem chu ahin mudoh e. Chule ahusa hun chu ama room sunga chun akijan ahi. Ajeh chu hiche farmhouse a chun ama room sung chu pipe kijop mat ahi. Chuin Elliot chun khat teni koma pipe ma kon chun na window hon le na kot hon chu kikha tup chet in tin ahin seipeh e. Hitichun pipe ma kon a chun akihou uvin, Elliot chun ajinu koma, hiche natna hi mi atam man alhom man a apha ahipoi e, tehsepi jong chu apha in athi tai tin aseipeh e. Akoikoi ahiu chun athi dinga chun akigel cheh tauvin, achesa ho chu ageldoh lhon in akilungset lheh jeng lhon e. Ajo jo nan Elliot chun athi thotho akihi tan, hijeh chun kathi jongle nang koma kathi nom e, chule kathi kah in namel jong kamu nom e tin, ahung kipatdoh in kot ahin hong in, ajinu umna lang chu ahin jon tan ahi. Ahinlah kidang tah chun ahung doh le hui chun amut kha nan ahinlah ama chu imacha atipon ahi. Alangkhat a ajinu toh chapangnu jong chu ahung doh lhon in amani jong chu imacha atipon ahi. Hitichun alai lah a chun akisuto uvin, akituhto lhon in, chomkhat jouvin insunga chun alut kit tauve. Amaho thum chu ipi atile, hiche natna chun aphah lou ham ti vang chu akihepon ahi. Hitichun asin hung kikhel kit in lha thum jou chu ahung kivetsah tan ahi. Elliot toh Alma chun Jess chu achanu bangbang in akisin kit lhon in city sunga chun aum kit tauve. TV a chun scientist ho interview kibolna chu ahung kivetsah in, i atile hiche natna hi selang chu ni chomcha bou ham tin adong uve. Scientist pan jong adonbut in, hiche hi akipan tiltil chule akihetsahna tobanga hung ahin, khonung tengle hiche sanga khoh joh a jong hung din aume tin jong ahin sei e. In a chun Alma chun pregnancy test abol in ahile positive ahung hi in, nao avop ahi chu ahin kihen e. Chuin ajipa chu pam langa chun surprise abol in, hitichun kipah tah in aum lhon in akikoito lhon e. Chuin asin hung kikhel in France gam chu hung kivetsah tai. Hitichun loicha ni chu park a chun ache lhonin ahile, mi pen gin chu ahin ja lhon e. Aloipa chu akile hin ahile, mi jouse chu aumna mun cheh uva chun ading den soh kei kit tauvin ahi. Chule aloipa jeng jong chu thipchan in ading den in, ama jong alung adong lheh jengin, hitichun a film jong chu ahung kichai paipai tan ahi. Wo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin, ana damsel cheh tauvin. Bye bye.